Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийла миска болу сахьабаш тӀе а баьхкина, элира-кх: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхуна юкъахь таро йолу бехаш болу тхан бусалба вежарий уггар лакхара дика хьолехь хир бу-кх. Оха деш долу ламаз до цара, оха кхобуш долу марха а кхобу цара. Делахь шайн таро хиларе терра хьаьж-Ӏумрат до цара. Делан новкъа, Делан дин тодан ара а бовлу уьш, даккхийре долу сагӀанаш ло цара». ТӀаккха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ша тӀе нисдай шу цхьана хӀуманна, аша и дича, шу тӀаьхьа дисинчарна шу тӀаьхьакхуьур долуш, нахана юкъахь шу уггар гӀолехь долчарах хир долуш. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа 33-за СубхьаналлахӀ, 33-за АлхьамдулиллахӀ, 33-за Аллаху акбар олийла аша». Вай ламаз динчул тӀаьхьа деш долу тасбихь ду и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцург. Цара и тӀе а лецира, дан а дира, амма цхьа кӀезиг хан яьллачул тӀаьхьа юха а баьхкина, элира цара: «ХӀай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхуна юкъахь болу бехаш болу тхан бусалба вежаршна хиъна, цара хӀинца хьалха санна шайн Ӏибадаташ до, цара хӀинца хьалха санна сагӀанаш ло, ахь тхуна хьехна долу тасбихь до-кх цара, хӀинца царна тӀаьхьа кхин хӀун дан деза дийцахьа оха, хӀай Делан Элча», аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира вела а велла: «И АллахӀ Делан къинхетам бу шуна цо шена луучарах беш болу», аьлла. Иштта хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашна юкъахь хилла болу къийсамаш, АллахӀ дуьхьа хилла церан, даггара а хилла церан, цундела царна юкъахь иштта беркат, алсам дерш а хилла. АллахӀ Дала вай ийманаш церачарах тара а дойла, вайна царна санна нисдалар лойла, ихьсан лойла. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.